Sami kerama banjar. Ida dané sampun patut, nggih. Payu masih ngigel né. Kuuk. Wah, mon nyidang makuuk. Nah, abulan kita bujuh bibir. Duang tiban bu ngantosang payu jani. Aduh, suksma Ratu Betara. Yang Ngurah bin nelpon durus beli, yang bin menék kopi dé dong. Yang ganti buung, yang ngigel niki Betara tanggung jawab pakai dong. Ini suksma, nak mula niki pica. Banyak bersih buminé. Nggih, rahayu. Nah, jaga-jaga kolongané da kak kuuk malunan. Ida olas pang sing masueb mani. Suksma jero penabuh. Nggih, kémoné kok raga pagelem-gelem. Cang bu ujanin dini. Wah, hebat. Penonton perwakilan dari lima negara. Itali, Perancis, Belgia, Pakistan, Arab. Yén mau ngomongang gumi niki luar biasa. Dija aliang Calonarang, mulai Calonarang, mulai malam hari niki Calonarang bertebaran di mana-mana. Covid ngedénang, Calonarang ngeraménang. Iraga berpikir tiang jadi tiang mulih sing nyidang ni 2 hari sing mulih-mulih. Da mulih, keluargané misolasi jumah. Kayang kabel misolasi. Iraga ba stres nggih. Perginé stres, ogoh-ogoh ba latihan, ogoh-ogoh ba pragat, atmané mara tenga. Jumah tiangé ba ngaé batis ogoh-ogohé. Mara batis gén, buin kéné guminé, kéngkén igelang, kikil gén igelang kéto. Lima pragat, lima igelang. Sanan gén pragat, sanan gén igelang. Ogoh-ogohné apa? Kala maya. Maksudné kala maya sing ngenah, kala ané sing ngenah. Aluh to. Makané jaman jani nak aluh-aluhan soalné idup da ruwet-ruwet. Da ruwet-ruwet kita olas, da ruwet-ruwet, yang penting happy, yang penting bahagia, dan hari ini kita nyidang pakedék, pakenyum ajak onyo. To nyalih. Ternyata dikih to. Wah. Nah, nggih ujan igis. Dan yéh, pidan jaman 65, pelor jak granat bin ujan. Mara ujan yéh mengeluh. Iki ngiring Ida Betara sesuunan, ning ngajak nyama, I Tompel, jelas kono, pél. Mupayas tau. Wah, jero dalang sapunapi kena? Wayang lancar? Sing ada? Aduh. Borin tiang lah wayang gedog, onyo wayang mantra, wong, wong, wong. Rangdan tiangé kanti pelut matan. Nah, kudiang. Kayangné ajak ngaé kegiatan akbar. Kéné pagelaran sapu léger, ngopi. Ini buung ya léger. Ada keluarga kena teka ajak namanya. Boh, boh, ajak gitu. Ini kan. Hah? Oh, sih, kena ada keluarga tuh. Jadi tunggu sama keluarga di luar. Tuh di-swab ya. Ih, meramal lagi dah. Itu bungut di paling balik. Gamelan khusus. Jadi soal pencak ini, dilamun ini. Suruh umbi-umbian ngan jahe orang. Artiné? Sama anggon benjol, tetep gati anggon tujang Bali geni. Beli tompel bungut banyak misi benjol. Sugih utang liu di LPD. Para keluarga pengarep, mriki, mriki. Majalan, tompel majalan. Sing, sing majalan iki. Eh, penabuh ya. Gantian. Mai, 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 liu. Gantian. Eh. Eh. Wah, apa nih? Apa ini? Apa nih? Oh, apa? Mari, inilah. Inilah peserta ogoh-ogoh. Ya, hadirin peserta nomor urut 1, ogoh-ogoh bungut banyak. Sing, sing, pang lebih seru, Bang. Hadirin yang berbahagia, peserta ogoh-ogoh bungut banyak dengan bungut jajaran genjang. Terbenyo, teruug, inilah. Dan inilah ogoh-ogoh Tabanan dengan bok sambok. Bungut jalan. Sing nak realita dong. Eh, kadén jijang bangké deh, nggih. Kadén jang. Eh, ulah sidot banyu maju, cai. Nggih, maju, maju. Macam-macam. Kadén cang di Para jijang liu cang rebut ji mai. Udah jijang ya main mula ke ejek-ejek ke orang ji, eh. Udah itu bungut jamnya. Lawan, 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 lawan. Saya tidak akan ke mana-mana. Lawan. Lawan. Ci dukung timbal orang cing lawan. Sing, nah maju, raga kija sing, raga cing orang jak keluarganya awak bebah ini. Tompel kalah nang, gitu. Tinggal menyiapkan kremasi. Lén bebungut benyah ora ben gabal angklung. Terima kasih. Ben ogoh-ogoh. Apa kena ini? Apa kena ini? Apa kena ini? Masa bungut benyah, bungut dua kena naik. Eh, bungut sih, Ben. Nih penabuh pas maji. Dija oleh penabuh kéné. Biar muda-muda, biar kreatif, tapi pas maji. Ada unduk ya medeno cang sing. Ya cang ni gelem ya sing to. Nyebut bulan latihan. Ya bulan kamu lo gitu tuh si macam-macam. Biasanya bulan. Daerah Badung, Denpasar, Gianyar setiap mempersiapkan sesuatu pasti dengan latihan yang luar biasa. Ini lebih kena bulan nih, bo hampir 2 tahun no. Tuh macam-macam. Au. Mundur. Ugan Pagerusi 2 tahun lalu di Klungkung payung iga. Hari itu? Bungbungan. Bungbung gitu. Maka dini cida awak, baca dini cida tutur. Ada DPR. Ngoyong. Enggak. Enggak boleh, enggak. Itu nak tegas, pecalang, tegas. Ini bapak pecalang nih, bilang bebreak di muka, enggak. Ane, sorry. Ane break apa jangan di muka? Apa udah isi kerau iya mental. Sing. Wah. Macam-macam ane break yang di muka. Tadi gitu? Pengaman. Maksudnya? Ketika iya sogok ane gede di belakang kan sing perlu bergeser. Ternyata karecang di pura ngigel. Iya. Di mohon. Di mohon. Sing dawang ci peringat ada bojog. Sing peringatan bojog dong. Ada. Maksud sing tadi siar langsung gitu nah. Iraga tuh saling menghargai swadharma negara majalan, swadharma agama majalan. Sebagai swadharma negara, kéngkén raga taat terhadap peraturan pemerintah. Sesuai dengan protokol kesehatan. Lajeng pengomong, Pronokogol. Prokot. Proto. Kol. Protokol. Kesehatan. Kesehatan, makanya dini luar biasa. Dija tingalin penonton kéné luar biasa. Iya. Penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Ekonomi. Beden melinggih. VIP, VIP di tangga. Eksekutif. Mejujuk. Kelas selat. Selat tembok. Hebat. Dija. Melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih. Melinggih, ke jauh, ke jauh. Bebrak cenik merekak deh. Ini, makanya ini luar biasa, kéné dekorasi nah dini ngap persiapan Calonarang yang luar biasa spektakuler. Ini mara hebat, tepuk tangan niki untuk generasi muda. Wow, itu dekorasinya, wah, hebat, misi amu sing nyari jemaah di selepan gitu, wow. Wow, wih, umul-umul nih, mih. Wah. Umul-umul yang tergantung si urut dua itu cengal, kering. Penyor ngame, jumah si penyor terbi kukung. Ini tuh tinggal. Ya, jelas ini gedé-gedé penyor jumah cai ngejang penyor kéné sing empuk purané tuh. Tadi gitu? Nah, pura jenik-jenik masa penyor gedé tuh. Ya, tapi kan kéné nah kebanggaan di pura tuh, Haji. Tuh ngaji pajang di tinggal mererot. Liu pajang bén luung-luung jumah ci pajang ci misi besik bén misi pahlawan. Apa? Raden Patah. Sing Raden Patah. Apa? Pajang cang berangkat. Berangkat dengan? Lunga. Lung gitu. Nah, kali ini luar biasa. Suksma niki semeton titiang siki ring gumi Petasan nih. Bu Petasan. Getasan. Getasan niki suksma niki luar biasa. Dija ci bejek wih. Ulian sugih gumi karpet kudang warna nih. Nyumbang pada mau keluarga ya perdadia nih. Ini kan. Dadia ya 40 KK nih karpet nih. Dadia ya 100 nih. Makanya hebat. Inilah sebuah persatuan. Ini nih. Kenapa desa itu bisa besar? Kenapa pura ini bisa besar? Karena persatuan antara pemimpin dan masyarakat yang luar biasa. Jadi gedé gitu. Si ngomong nih. Ingat. Kenapa pura bisa besar? Ya, kenapa pura ini bisa besar dan berdiri? Karena lahannya besar. Ini dia bisa berdiri? Bukan ada tukang. Oh. Ayo kita bersatu, nyén ngaé pura sing bersatu ya onyo. Iya, saya ada yang bersatu mengenai ngemang. Ini orang di megai. Tukang, eh. Iya. Oh. Sing ngene sing nyang ae pura mai. Sing bisa. Makanya artinya kan karena persatuan pecalang ramah-ramah. Mana ke dini dong. Parkir, ih, pergi nol lagi. Pergi, pergi, pergi. Oh, gitu. Sama sih kena pecalang. Wah, pergi nih, bikin di aspal jalan. Ya, ya. Kita, Pak. Lajin nambah dari lemo kéné nak luwih nih tau anji. Oh, mererot di tangga khusus jero mangku. Nggih, jero mangku né peragaan suci ditu, melinggih ke bapak tuh khusus ngisi pajang né ragaan besik gitu. Nah, nggih, kosong, kosong, nah. Adi ci emosi. Tuh, boleh gizi, pajang bertekak-tekak. Karena dia butuh gizi. Sing gizi. Karena berat butuh gizi, makanya pajangnya gizi nih. Karena kata pajangnya lemen. Bungut ci gauk deh, bungut ci deh, tawa ke banji. Dini di Desa Getas ini luar biasa, cewek cantik-cantik dan nyanyi. Jegég-jegég, coy. Wow. Penabuh, ini penabuh merdu kencana luar biasa. Merdu kencana kan? Pelatih. Apa? Hah? Hah? Oh, apa? Sanggar Pangus namanya. Pangus. Dija Sanggar Pangus ya? Dija. Di daun. Ini Sanggar Pangus, Pangus. Wih, jumah ci adi buung Calonarangé. Tinggal buk. Nu banjir, nu. Nu. Tapi hebat, makanya nih pemuda-pemuda yang latihan gini, ci sing lah penabuh kéné. Oh, penabuh cai wayah-wayah. Oh, kebiasaan nih. Umur nih. Maksudnya inget? Paling muda 79. Wih, lihat, lihat, jenengnya. Udah jelek sujenan aja. Sujenan ya? Terus saya sujenan brok dah nih, ya. Lah hilang panggang pengijang. Tapi dah awak mau makan jadi luar biasa. Loh, loh, jegég tanggal ci ibu-ibu tinggal nyi. Cang demen ci tinggal ibu-ibu mau balik. Nyak mererot dini deh ci ibu-ibu nih. Jani ibu-ibu ke pura bejaman berbeda. Iya. Yang bidan zaman ke pura zaman spiritual. Iya, nih. Jani selfie tual. Kan di pura nu kan ci mucil sana. HP jemaah malu bawa ngau anu, oh, petimbal. Mo. Mai. Terus? Yang foto. Mas. Masih mending to. Main kan? Kurenan cangé kan tumbén mulih. Hah? Nak ngoyong di kota, tumbén ke désa. Mana gitu? Kan odalan di pempatan. Hah? Kéné ya. Nah, status di pacebok to. Pacebok Facebook. Kerja di kilogram to, ngaé to. Kilogram Instagram. Itu apa adané to, itu ngaé status begitu, misi tulisan, waktunya ke pura. Ah. Nah, itu ya postingan kéné cekrek mau buka, dibuka pura, tutup cekrek gitu. Langsung upload deh. Oh, karena yang ayah mulai di pura. Sing, sudah mulai jelas nih. Di Mahabharata, Déwi Drupadi lalung ke Dursasana atas perintah Duryodhana yang sekan Cirawa. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Hah? Keponakan. Tidak dia apa deh? Sekuni. Jadi kawan sih ya? Iya, 476 mahasiswa Jampidan to ke takon. Oh, Jampidan dosen? Dosen. Menyanyi? Becat. Mau apa jawab nih? Karena itu bagian dari proses karma. Baik kan? Ketika tangannya Krishna terluka oleh Cakra Sudarsana, Drupadi mengambil kain sarinya membalasnya. Kemudian kapan pun Drupadi meminta masalah. Pemikiran ci terlalu ruwet. Maksudnya? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi bemelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Itu sing ada hujan.